Yeka i-abuse efumaneka ezinkonzweni, ecaweni, emabandleni yabantu abakwimpumelelo yabo, yabantu abadla kamnandi emhlabeni njengangoku, amazwi abawathethayo, izikrwekwe abazithethayo, izenyeliso abazithethayo ebantwini abasemlindweni, abasalindele kuThixo. Uyofika bethetha amazwi bengqina, kodwa amazwi abo enento kwenza nokugxeka nokujongela phansi abantu abangakabi nampumelelo, befaka ucindezelelo ebantwini abangakaphumeleli. Uyofika kusithiwa phakama mkam, abantu bakubone. Loo nto ifakela abantu abangenamakhosikazi namadoda ucinzelelo nento babalangazelela uba kutsho kubo okanye kutsho bona emakhosikazini abo. Loo nto ayingombuso kaThixo, ngoba umbuso kaThixo awukho kuloo nto yobaphakama abantu bakubone. Kodwa into efanele siyazi into yobana silinda kuThixo, zonke izinto esinazo zisisipho esilungileyo sivela kuThixo. Loo nto engafanelanga into yobana sithi ngempumelelo yethu sikhupha abantu kumoya, sibafaka enyameni ngenxa yezinto esinazo. Uyofika umuntu xa enezinto eziphathekayo ezifana neemoto, neemali kunye nendlu ethengiweyo, izindlu zebhondi, impumelelo ngamanye amagama. Loo mpumelelo yakho uyofika eyixela into yobana isuke ekuthini yena uyanikela, isuke ekuthini yena uba uyafasta, yena into ayenzayo uyathandaza. Ngongathi abanye abantu abathandaza, abanye abantu abanikeli, ngongathi abanye abantu abafasti. Xa uyenza loo nto nawe ufasta, uthandaza, unikela, kodwa uThixo engakakuphenduli, loo nto uziva ingathi uxabene noThixo ngenxa yaba bantu. Uzive nawe ingaske ube nazo ezi zinto, ungaske uphume uyofumana indlela yokuphumelela ngaphandle enkonzweni, enzela ukuthi xa sowuphumelele ubuye uzongqina enkonzweni. Loo nto yenza abantu baphume enkonzweni baye uyofuna izinto zasemhlabeni ezifana neenyanga nezangoma, beyohlamba ngeziwasho nazo zonke into okuhlanjwa ngazo kuthiwa zenza abantu babe nenhlanhla yokuphumelela. Abantu befuna ezo zinto ngenxa yento esuka enkonzweni, ngenxa ye-abuse ephuma ezicaweni nasezinkonzweni. Ndiyanibulisa abantu abasekhaya, ndiyanibulisa nenensindisweni, abangakasindiswa, abakholwayo nabasezakholwa ngegama likaYesu Kristu. Ndithi niyabuliswa. Masifundeni ilizwi likaThixo, silive uba lithini lona ilizwi likaThixo. ngokwabasekorinte bokuqala ichapter eyokuqala sibheka uverse 30 no-31. Ke niphuma kuye nina bakuKristu Yesu, owathi ngenxa yethu waba bubulumko obuvela kuThixo, nobulungisa kwanobungcwalisa nenhlawulelo. 31 Ukuze njengoko kubhaliweyo, oqhayisayo aqhayise ngenkosi. Ndiyithanda esilungwini apha ethi for who must boast only on God. So le nto ndiyayithanda ngenxa into yobana ithi xa fanele uba masiqhayise, fanele siqhayise ngoThixo kuphela, siqhayise ngenkosi yethu kuphela, singaqhayisi ngezinye izinto, ngokuba uYesu Kristu thina siphuma kuye, owaba bubulumko obuvela kuThixo, waba bubulungisa nobungcwalisa nenhlawulelo, ukuze njengoko kubhaliwe thina xa siqhayisa siqhayise ngaye, singaqhayisi ngezinto zomhlaba eziphathekayo, impumelelo yasemhlabeni. Lawo nto uYesu Kristu kwathethile amazwi athi ningavuyeleli into yobana nikwazi uba nibeke izandla abantu baphile, ningavuyeleli into yobana nithotyelwa zidimoni, kodwa vuyelelani into yobana amagama enu ebhaliwe encwadini yobomi. Yona nto fanele siyilwele leyo nto. Umbuso kaThixo ukho kwezi zinto ezilapha emhlabeni, kodwa umbuso kaThixo ukuthi ukukulawulwa nguThixo. Loo nto litshulisa uba fanele simlinde uThixo, ngoba nguye uThixo. Uthi uThixo uzawuyenza ngexesha elifanelekileyo into esuba siyicela, into esuba siyifuna, into entsha empilweni yethu. Loo nto ayithethi into yobana kufanele sithi ke ngoku xa sinezinto sihambe siyocindezela abanye abantu, siyothetha ngendlela eziqhayisayo ngezinto esinazo, sigxeke abanye abantu. Koko fanele sixhase abanye abantu, sibancede endaweni ofanele uba sibancede kuzo. Fana noba xa ngabana umntu akanankosikazi, kufanele into yobana xa ngabene ufuna ukumnceda, ungasikuthi makathandaze, makafaste, ngoba umfazi uyathandazela, uyafastelwa, uyanikelela umfazi. Into fanele uba uyenze njengomntu okholwayo kuba umncede, umbuze uba ingabe unamalini, ubeka malini,
ngikuncedise ndikubekise imali enzela uba uzulobole umfazi, ngoba umfazi uyalotshola, umtshato yimali, kufuneka kubekho imali. Awumthengi ngomthandazo. Nabani na unezinto akazithenganga kuThixo ngomthandazo, akanyobanga uThixo ngomthandazo, akanyobanga uThixo ngeminikelo yakhe, akanyobanga uThixo ngenantsika ngokufasta. Zizinto asipha zona uThixo ezisisipho ukuthi hayi ngenxa yemisebenzi, hayi ngenxa yento esiyenzile, kodwa ngenxa yothando lukaThixo, ngenxa yesisa sikaThixo. Ngoba sonke emhlabeni somonile uThixo, sakhala ngaphansi, kodwa kwaba yinceba kaThixo asenzele yona into kokubana sibalelwe njengamalungisa, siphiwe izinto nguThixo, sicele kuThixo, uThixo asiphe. So xa ufumene kuThixo, ayithi loo nto cindezela abanye abantu, ayithi loo nto thetha ngendlela ezawenza abanye abantu balahlekelwe lithemba, abanye abantu bazibona ngathi bona ba-wrong, bazibona ngathi bona benelanga, bazibona ngathi bona bemenelisa uThixo, angathi bona benzi kakuhle. Ngoko kufanele sibakhuthaza abantu ngendlela elungileyo. Asifunde kwakhona ilizwi elifumaneka kwincwadi kaTimote yokuqala, sibheke ku-chapter 6, sibheke ku-verse 17, u-18 no-19. Bayale abantu abanobutyebi belihlabathi, bangaziphakamisi, baqamele ngento engaqinisekanga njengemali, koko mabathembele kuThixo, kuba yena unezinwe, unako ukusenza sixhamle zonke izinto sonwabile. 18. Bakhuthaze benze imisebenzi emihle, babe zizinana ngemisebenzi elungileyo, babe nezinwe, babaphe abasweleyo. 19. Ukuba benjenje ke boba bazigcinela indyebo eya kuba sisiseko sekamva labo, ngokwenje njalo bobuzuza ubomi bokwenyani. Ngamazwi la athethwayo ngumpostoli uPawulos ewajongisa ebantwini abanezinto, abanobutyebi belihlabathi, uba obutyebi belihlabathi funeka bayazi into yobana akumele kuqanyelwe ngobutyebi balapha emhlabeni, akumele into yobana sikhuthaze abantu ngobutyebi balapha emhlabeni, okanye sikhuthaze silinga abantu ngobutyebi balapha emhlabeni. Koko fanele ithemba lethu silibeke kuThixo, ithemba libe kuThixo, lingabi sezintweni zokuthengwa ngemali, izinto ezingaqinisekanga njengemali, esitsho ngoloo nto uba ngoba yena uThixo nguye osenzayo uba sibe nezinwe, uThixo yena onezinwe osenza uba sixhamle zonke izinto sonwabile. Uthi ke ngoku ke masibe nemisebenzi elungileyo ngobutyebi bethu, fanele senze imisebenzi elungileyo, sixhase abantu, sibaphe abasweleyo izinto, singabaxeleli into yobana abantu fanele bathandaze bathini. Ukuthandaza kulungile, kodwa inxa into yobana abantu babe kule meko abakuyo ayisongenxa into yoba bathandaza, ayisongenxa into yoba bafasta, ayisongenxa into yobana kuyenzeka uba banikele, bathandaze, bafaste, kodwa uThixo xa ixesha lingakabi lilo ayikabi lilo, abakasuzifumana loo nto. Fanele balinde kuThixo, ngoba bonke abalinda kuThixo bayanikwa amandla, bayanikwa izinto nguThixo, abalinde abathembelayo kuyo uThixo. Loo nto yokuba senze imisebenzi elungileyo iyawenza uba sibe nendyebo ke eyiyona ndyebo esisiseko sokuphila kwethu esezulwini, eyawenza uba sixhamle kwobona bomi bububo, ubomi obusezulwini, ubomi banaphakade. Mna kaThixo, le nto esiyenzayo emabandleni ayilunganga, ayibalungelanga abantu abasemabandleni. Sibakhupha ngezinto esizithethayo, sizithetha ezo zinto singaqalanga, singabonisi uthando, singabonisi inkxaso ebantwini abangaphakathi, ngoba fanele sibaxhase. Ayisithi sonke sidalelwe into yobana sitshate, ayisithi sonke abadalelwe into yobana babe neemoto, babe nezindlu. Bakhona abadalelwe ezo zinto, bakhona abangadalelwanga ezo zinto. Yiloo nto uYesu Kristu eyithethile into yobana abanye imivuzo yabo sebeyifumene, ethetha ngento yobana abafarisi nabo ababhali ngokwenze njalo emabenza izinto zabo uba baze babonwe emhlabeni, ukuze baxele indyebo yabo bayifumene emhlabeni, bayifumene njani, baqhayisela abantu ngezinto abanazo. Imivuzo yabo sebeyifumene bona apha emhlabeni, kodwa abo bangayifumani imivuzo yabo, yile mivuzo yabo ebalinde ezulwini, ngoba ubutyebi babo bazilungiselele bona ezulwini. Uthi uYesu Kristu, yibekeni inhliziyo yenu ubutyebi benu ezulwini, ngoba kulapho inhliziyo yenu yoba khona, ngoba kungeni nundu libolise khona, kungeni isela liqhekeze libe khona, apho kukhona ubutyebi bethu busezulwini. Ngoko ke fanele sonke sizibekele ubutyebi ezulwini, singazihoyi kakhulu izinto zalapha emhlabeni. Masifunde ivesi endizawugqibela ngayo efumaneka kuYohane wokuqala
Ichapter yesibini uverse 15, musani ukulithanda ihlabathi nezinto zalo, ngokunjalo nabani na lithandayo eli hlabathi akazani nothando lukaThixo. Uyayibona ke le nto bafanelanga sizithande izinto zalapha emhlabeni, nye nalo mhlaba kufanele ngesiwuthande. Koko ke mangabe sibhekise izinto zethu ekuthini sinamakhosikazi esiwafumana apha emhlabeni, izinto zalapha emhlabeni ezenzelwa apha emhlabeni, ezisala apha emhlabeni xa sifayo thina, nezinto eziphathekayo ezifana neemoto nezindlu nemali nayo yonke into elapha emhlabeni, zizinto ezisalayo zonke apha emhlabeni esingenakuya nazo ezulwini, okungafanelanga uba sizithande noba sikhuthaza abantu babazithande, noba sinikele imiphefumulo yethu kuzo nokuphila kwethu kuzo, noba siqhayise ngazo. Kodwa kufuneka siqhayise ngothando lukaThixo, ngenceba kaThixo asenzele yona, ngoba uThixo usenzele inceba siphila nje namhlanje kungenxa yenceba kaThixo. Sinezinto esinazo kungenxa yamandla kaThixo, ofanele sibonge wona, sibonge uThixo. Ngaphezu koba sifakele abantu inantsika uxanduva, sifakele abantu ucindezelelo lento bana bafanele nabo babe nezinto esinazo. Akufanelekanga, unyanzelekanga uba babe nazo izinto esinazo. Xa siphumelela thina unyanzelekanga uba baphumelele nabo. Kaloku angeke sibe zinkosi sonke, kukhona abanye afanele basebenze phantsi kwenkosi. Kufuneka bekhona abantu abazawuncedisa abanye abantu, ingabi ngabo bonke abantu abaphumelela. Sizinkosi zonke, ngobani abazawusebenza, ngobani abazawukhothamela abanye, ngoba kukhona abantu abangeke baze baphumelele apha emhlabeni, kodwa impumelelo yabo bayigcinelwe nguThixo esezulwini. Ngoba uThixo uthetha inyani xa esithi akunanantsika, akunantswelo angahlangabezani nayo, mnqweno angawufezekisi. Loo nto ithetha uba ezulwini iyafezekiswa yonke iminqweno, yonke into umuntu ayinqwenela lapha emhlabeni uzayifumana ezulwini. UThixo uyayizalekisa loo nto, uThixo uyasisikelela sonke. UThixo kangabe njalo esisikelela sonke, ukhona azabasikelela ezulwini, engazubasikelela mhlaba. Bazawuphila kakuhle kwiphakade elizayo ngaphezu kweli phakade esikulo. Asibizelwanga uba sizoba zizinani, asibizelwanga uba sizoba namakhosikazi, kodwa sibizela uba sizoyenza umsebenzi kaThixo, sithandane noThixo, sibe sebudlelwaneni kunye noThixo. Zizinto fanele siphume kuzo ezo singabantu bakaThixo, sikhuthaza abantu ekuthandeni uThixo, ekumazini uThixo, ekwenzeni imisebenzi elungileyo, ngaphezu koba siziqhayise. Ukuqhayisa kuyonto fanele uba sizidle ngayo, ngoba yonke into esiyiyo siyenziwe nguThixo. Ubulumko sibufumene kuThixo, amandla woba sifumane izinto ukuthi, ithuba silifumana kuThixo, ixesha silifumana kuThixo, nabantu baziswa nguThixo abasincedayo basibe nezinto. Yonke into isuka kuThixo, ngoko ke asinakwazi ukuzidla ngezinto zalapha emhlabeni. MntakaThixo, kukhona into bana yenzeka, into ba waphuma ecaweni, waphuma enkonzweni, waphuma elusindisweni ngenxa yento eyenziwa kuyo, ngenxa yezinto ezeqhubeka empilweni yakho. Wazibona sowubona uba angcono uphumele ngaphandle, ungasabi ngumuntu osindisiweyo. Mntakabathixo, kule ndawo kuyo ndiyakholwa, ndiyayazi awonelanga, awubayifumane into oyifunayo, ngoba akekho umuntu owenelayo sizinto zomhlaba. Lixesha loba ulungise izinto phakathi kwakho noThixo, ubuyele kuThixo, uzithobe kuThixo, ufune uThixo. Wazi babantu into engumntu ayiyonto kuThixo. Awuzuvalelwa izulu ngumntu, awuzuvumela loo nto. Umntu ungumntu, unemistake, unamaphutha, kodwa uThixo yena ungcwele. Buyela kuThixo mntasekhaya. Yabona ke wena ungakaze ukholwe, ungakaze uzinikele kuThixo, lithuba loba uzinikele kuThixo, ukuze uThixo akuncede, akusikelele, ukuze uThixo akuphe ubutyebi obusezulwini, ukuze uThixo akusikelele, ukuze uthandane noThixo, ungene kwicebo likaThixo. Ngoba uba ngabana uphila ngale ndlela ophila ngayo, uphila ngeendlela zabantu, ngeendlela zalapha emhlabeni, uzawutshabalala, uzawulahlwa njenganalaye uSathane lo eza kulahlwa, umphathi weli hlabathi, umnikazi wobuxoki bonke obukhona ezweni. MntakaThixo, ndiyakucela khawuthathe esi sinqumo, awale le decision, khawulase sisigqibo, umamkele uYesu Kristu abe yinkosi nomsindisi, uzinikele kuye, ufuna ukuphila kwakho kube kuye, ulindele kuye uba zonke izinto zawufumaneka kuye. MntakaThixo, uyakuthanda uThixo, nam ndiyakuthanda, nebandla liyakuthanda, abantwana bakaThixo bayakuthanda, uyathanda ekhaya, uyathanda ezulwini, umnyango uvuliwe, uvulele wena. Makube kuhle kuwe, sathathe esi sigqibo kuwe nabendlu yakho, ngoku uze bengunaphakade. uThixo nothando lwakhe makabe nathi kunye nonyana wakho uYesu Kristu, nobudlelwane nomoya oyingcwele, ngoku ide bengunaphakade. Amen.